Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ selâmı üzeriñize olsun. Kene de Ne içün aceba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevaplar beremiz. Bugün bizlerge soraylar, deyler ki, Ağır ayaqlı qadın namazını nasıl qılmaq kerek? Kerçekten, baqamız vaqıt, namaz er kesniñ üzerinde, bütün musulmannıñ üzerinde bir vecibedir. Ve namaznı illâ ki, tabi ki, er kes qılması kerek. Lâkin bunıñ yanında Allahu Teala hiç kimsege taşıyamayacağı yükni yüklemez. Allahu Teala bizlerni yarattı ve bizim içün eñ hayırlısını bile. Bunıñ yanında eger adam hasta olsa ya da öyle bir durum olsa, biz bilemiz ki, namaz hem ayaq üstü, hem oturıp, hem yatıp, eñ soñ çare eger öyle olmasa, yani baş areketlerinen ya da közlernen qılınması mümkün. Ona köre de, işte bu ağır yaqlı degen apay, kerçekten durumına köre, çaresine köre, endi özü bile, yani eger ayaq üstü qılıp olamasa, oturıp qılsın, oturıp qılıp olamasa, yatıp qılsın. Öyle de olmasa, endi başqa türlü, işte, başınen ima etsin, yani namazını o şekilde qılsın, amma mutlaqa namazlarnıñ vaqıtleri belirlidir, o vaqıtlerde o namaz qılınması kerek. Endi ağır ayaqlı olğan apaylar da buna da diqqat etecekler. Kerçekten, çünki ne qadar çoq ibadet etseñiz bu malde, ne qadar çoq Allahu Taalâ zikr etseñiz, çünki kerçekten eñ balaban nimet Allahu Taalânıñ bizge bağışlanıp alaçağıdır ve o malde siziñ, yani daa ziyade ibadetnen bağlı olmañız, o evlâtnıñ siziñ içün hayırlarğa vesile olacağını, hayırlı bir evlât olacağını men belleyim. Kerçekten, Allahu Teala o halde eken, ne qadar qıyın da da olsa, yapqanıñız ibadetleri qabul ve maqbul eylesin, onlarnıñ sayesinde sizlerge hayırlı-hayırlı evlâtlar nasip eylesin, onlar da er daim sizleri quvandırsın, inşallah. Bunlarnen bu sualniñ de cevabını bergenimi tüşünem. Allahu Teala yar ve yardımcıñız olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.